jamaah Surau Padang Beringin Batu Basa. Alhamdulillah, kini kito perdana mamulai kito setelah libur salamo 2 bulan labiah kurang. Dengan izin Allah, Kamih Bantaro ciek kito lah dibuka di Pariaman, dan kini lah dilanjutkan di siko, yaitunyo murid rutin kito. Untuk itu, karano Allah masih memberikan kito waktu, mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Lah baliak nan besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Bahaso awak, kecek Tuhan Allah, wahai orang yang beriman. Ha, tu awak teman. Qu anfusakum, jago dirimu, peliharo dirimu dan keluarga awak, anak awak, cucu awak, minantu awak, pokoknyo keluarga awak, paliharo daripado marah Allah, paliharo daripado azab Allah, atau paliharo daripado mambuek doso. Ko tugas kito kini, ni, ni. Mamaliharo diri dari narako, maksudnyo mamaliharo diri jan sampai tabuek karajo nan ka mamasuakan awak ka dalam narako. Tu caro itunyo. Kalau lah tibo nanti di pintu narako awak malela, ndak bisa doh, Tek Ranyam. Tek Nyam. Ranyam, Manyam, apo? Mayam. Mariayan, Mayam. Jadi, kinilah waktunyo. Awak, anak awak, minantu awak, kaluarga awak, tetanggo awak, kini. Kini bara banyak dunsanak kito nan maleh baibadah. Cubolah pareso anak-anak awak ji lu. Anak awak nan lah balaki, anak awak nan lah babini, anak awak nan lah marantau, cubo survei, awak kan lah ba-HP kini surang mah. Ha, survei tek. Sanjo-sanjo tu, ha, lah magarik ayu urang. Oh, sadang mambaok oto rumah. Di jalan ba rumah, cek kawan. Aduh, ah. Kiro setelah awak pandisi, anak awak, minantu awak, cucu awak, kamanakan awak bakaliaran di luar sana, manga engkau tingga ibadah dek gara-gara mangaja urusan dunia. Samantaro kito lah tahu bana ni, bahwa dunia ko hanyo sementara. Awak takicuah kecewa, kok iyo bana dunia ko. Tu malah bacakak awak dek sapadan gai. Gara-gara tanah sajangka, gara-gara sawah jo ka inyo, buek cakak jo awak tu. Gara-gara kambia baruak ka baruak jo mamanjek, paniang jo, inyo lah mamanjek ni, ni. Jo kau ni yo manjek kambia taruih. Apo masalah itu? Dunia ko. Pitih, harato. Samantaro awak lah ngaji suruah bahwa dunia harato ini akan sirna. Dunia ko akan sirna ko, baso ni tahu dek ko. Sirna ko hancua, obih, lindang, tandeh. Aleh nyahui, ah, baso ni. Lah tahu awak disuruah mah. Yang kekal itu kampuang akhirat, walal akhiratu khairu wa abqa. Adang balo kampuang akhirat, balo kekal. Lah tahu bana awak bahwa akhirat kekal dan dunia akan hancur. Sementara kito bapacu mancari nan ka hancua. Cubolah, ado ameh sakilo. Ameh. Tahu dek teh ameh? Ameh sakilo. Ah, ciek lai, ado lo kapeh atau roti sakilo. Awak tahu ko, kalau ameh ko teh, tahu nah awaknyo ko. Bahwa ameh ko ndak lakang dek paneh ko. Ndak ancua dek ujan ko, picayo, cubolah kandak ko. Kekal ko. A nan roti ko, ha? 3 ari talambek kadaluarsa lai ko. Do roti sakilo lo bagai. Awak bapacu tu di nan lamak nan sabanta tu, sahinggo awak ka aja kama jo roti ko cari tu, Pak. Lah dapek, roti tu busuak di situ tu. Ameh tadi, kalau dapek tu, ameh tadi ambo busuak-busuak, eh. Ah, itulah nasakah dunia dan akhirat. Dapek awak sumbayang subuah duo rakaat sabalun ini tadi. Sabalun sumbayang subuah tu sumbayang awak duo rakaat teh saniman. Usalli sunnatal subuhi rak'ataini qabliyatan lillahi Allah. Tapi yo karano Tuhan ah. Nyo babahayo siko ko ni. Ado urang nan bako sumbayang sunaik nah, ko duo rakaat sabalun subuah. Eh, kecek ustad, kecek tuanku kan pahalo e mamanuahi saisi langik, saisi bumi. Gagal awak sumbayang. Barati awak sumbayang karano bohongmu, kato Allah. Engkau berbohong, kecek Allah. Engkau bukan solat karena Aku, engkau solat karena pahala. Tu benda kaji jan samo-samo je, nak. Kalau nak karano Allah tu, ndak ado marok sasuatu doh, Tek Ji. Ndak ado awak marok apo-apo doh, Tek Ji. Samo Tek Ji manolong maubek urang je. Tibo urang tu mah tolong ni, anau pandai tu. Kalau otek maarok pitih, ndak dapek pahalo otek tu. Tapi kalau maarok Allah, pitih tu banyak aja tibo tu. Kalau dikirim urang kan rekening dari jauah je pada tek. Ah, di sini. Awak kan terlena, ndak takana dek awak baleh Allah doh, upah urang ko takana dek awak. Ndak takana dek awak reda Allah doh, pahalo ko takana dek awak. Ah, di situ Willy bermain. Alah mota lah, aden sajak mangaji ko di kau, ah. Sabalun subuah den sumbayang tarawih. Kecek ungku tu di kau nah, pahalo e, wa ma fiha, sagalo nan di langik, sagalo bumi tu dapek dek awak sadolah. Berarti kecek awak dak buliah disalah lo tu doh ni. Berarti awak tahu iko lah kadar urang ko, sumbayang hanyo karano mancari pahalo. Eh, Tuangku, pahalo tu lai ado tu. Yo, tu janjian Tuhan tu. Jan dibantah lo tu. Pahalo tu lai ado, Ngku. Lai. Tapi nan salah manga? Sumbayang karano pahalo. Cubo agiah contoh. Ko contoh ko, lacok sampai lupo taruih. Kalau awak sumbayang karano pahalo, nan dapek dek awak hanyo upah. Kalau sumbayang wak karena Allah, nan dapek wak reda Allah. Contoh, etek punyo ladang, kecek etek ka ambo, "Tuangku, pai ka ladang etek lah, etek upah tuangku 100 sahari." Kan patuik, bara upah urang sahari ka ladang? 150 lah. 100, model ungku ko 100 dapek sajo. Ha, lah. Nyo duo tek. Ha, iyolah tek. Kalau ambo pai ka ladang etek, maarok pitih 100 tek, beko sanjo ladang etek lah sudah, etek agiah ambo pitih 100. Ko upah tuangku, tuangku ambo kasih yo. Yo tek. Beko, apo nan tajadi, dek ambo sudah tarimo pitih tu, ambo uruih nyo tu. Ko litak ambo baliak nasi tu, pitih tu ka nasi. Ko sakik beko baliaklah ka ubek, sagalo macam. Nan urang tukang suruah tadi lah putuih hubungan, karano lah diagiah upah. Tapi kalau ambo ndak maarok upah doh, ambo maarok sayang, ambo maarok reda urang punyo ladang, awak karajo, ndak ado pitih tu doh. Cubolah karajo jo urang nan ndak awak diupah dek awak. Baa-baa awak ditolongan ko. Damam tunggu, minum ubek capek. Anu, oh, pai bali nasi, makan dulu. Pasti takato cek. Karano awak nan dapek dek awak ridho e, rila e dapek dek awak. Kalau tadi dapek dek awak apo nyo? Upah e. Ado angkek Allah lai. Ha, tu kan contoh tadi tu, ha. Kini awak ado angkek Allah. Kalau Allah Subhanahu wa Taala magiah awak upah, upah tu pahalo, mako setelah awak sumbayang, lah dapek pahalo 27 ah, lah putus. Ya Allah. Awak lah bapahalo. Tapi kalau awak mancari reda Allah dalam sumbayang, di lua sumbayang tetap awak dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ha, tu duit dipakai namo itu. Ha, namo itu dipakai. Duit dipakai. Kalau mati ditapek, apo tu, Ngku? Ha, kalau urang kalau banyak kini ndak tantu deh. Iduik ka dipakai, mati ka ditompang atau ka ditapek-i. A nan ditapek-i mati tu Tuhan tu bana. Ndak lo bara urang nan tahu tu doh. Kalau sacaro syariat pongko, nan ditapek itu nanti adolah janjian Allah. Ah, janjian Allah tongko. Orang yang beriman itu, apo diagiah Tuhan nanti? Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka itu nanti ado sarugo. Itu kan janjian Allah tu. Pasti ngo, pasti. Ndak ado kan? Ndak, tak iyo, tak indak. Tu ragu namo tu. Iyo ado sarugo tu, ko pasti. Kenapa tu ko barani pasti? Karena dijanjian Allah dalam Al-Quran. Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka itu surga, jannah tu surga. Nah, kalau lah dijanjian Allah, ndak perlu ragu lagi. Maka, apo rahasio itu ko? Rahasio nan bisa mamasuakkan ka surga tu hanyo Allah saja. Sumbayang wak ko, lah ado basobok kaji urang dek sumbayang masuak surga dah. Haji wak ko, umrah wak ko, sadakah wak ko, kurban wak ko, ndak ka masuak ka surga, gitu dah. Ti kana ko dek wak badak ko ndak ka masuak surga dek dah. Itu bukan untuk memasukkan ke surga. Untuk apa itu semua? Itu sadonyo untuk majalin, mahubuangkan awak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Dengan sumbayang tahubuang wak jo Tuhan ni lah. Lillahi ta'ala. Puaso? Lillahi ta'ala. Basadakah? Lillahi ta'ala. Bazakaik, naiak haji apo? Lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma umratan lillah. Kalau umrah. Saya nak ka pai umrah bisuak ko lai. Tek sini mana cukuik pitih. Tek lah lu lai. Ni Mira, Mira sudah lai kumpul pitih agak 20 juta. Jan dikecek nak ka mungkin tu, tongko awak iko kandangan sabuik model tu lai. Bangih Tuhan ke. Tuhan apo ni ndak mungkin eh. Teranyam lah bakali ka Makkah. Lu ndak ado ni dah. Pai lah lai. Ah, saya. Kalau ado, di mana ada kemauan, di situ ado jalan. Di mana ada kemauan, di sana ada jalan, kato orang-orang bijak. Lah, kambali ka pokok permasalahan kito kaji baliak. Ah, kaji wak tadi, Tuanku, dasarnyo, yaitunyo dunia dan akhirat. Kini ad-dunia darul amal. Dunia ko dunsanak tampaik kito bakarajo. Wal akhiratu darul jaza. Di dunia berbuat semua perbuatan kito akan dibaleh nanti di akhirat. Cubo pareso-pareso, sajak awak iduik umua 15 tahun lah, mulai sampai kini lah 70 lah, 60 lah, 50 umua awak. Nan ma nan banyak kiro-kiro nan awak buek tu doso awak, apo pahalo awak? Ma nan tabuek dek awak banyak kiro-kiro doso pado pahalo ni? Pasti banyak doso. Manga banyak doso ngko? Karano doso ko ndak basaraik doh. Kalau ibadaik basaraik. Sumbayang bara saraik, tek limo. Ha, cukuik saraik tu dulu, baru jadi ibadaik. Apolagi haji, bara rukun itu. Apolagi basadakah, saraik ikhlas. Tapi kalau badoso, ado saraik. Ha, kalau aku ndak sah doso, baru ado tu. Oh, bagunjiang ko ikhlas deh, ado tu. Ha. Yo, jadi kalau doso satiok awak buek doso, satiok salah pasti badoso. Tapi satiok baibadaik alun tantu bapahalo lai. Baa tu ngku, ko ndak panuah saraik dek awak ni? Ah, saraik tu ngku, sadakah ikhlas, yo bana ikhlas nak eh. Kalau sumbayang saraik limo, nan partamo sakali barasiah pado najis. Pareso nan lu ka sumbayang tadi barasiah najis awak sarolah eh. Lai basitinja awak tadi. Sumbayang-sumbayangnyo lah 3 ari ndak basuah-basuah doh. Ha, tu sumbayang lo. Ndak tenjak doh, istinja jo tenjak. Ha, saraik nak. Sudah tu lai ngku, barasiah pado hadas. Sudah tu lai manutuik aurat. Sudah tu mahadok kiblat. Sudah tu mengenal waktu. Tantu dek awak ni kini ko wakatu ko. Tantu lo dek awak bateh ni eh. Kalau wakatu Isya ko sampai bilo? Mulai bilo Isya ko? Ha. Subuah kato lo, sajak bilo sampai bilo, tu namonyo kenal wakatu namonyo. Kenal jo wakatu. Kalau subuah sajak bilo sampai bilo? Awak kini alhamdulillah kan dibantu dek jam ah. Kalau magarib 6.30. Nah, kalau asa beko jam 3.30 sampai magarib. Kalau zuhur beko jam 11.20 sampai asar. Tu doh, Mak. Ha, tantu doh wakatu. Tu mengenal waktu namonyo tu, iya. Kalau ndak kenal dek wakatu tu, manga awak namo eh? Sumbayang taturuik je. Karena sakik ketek lah, sumbayang lu sakik ketek, ah, kau sujud wak. Kau sujud ikan ni ka bawah, awak pipi, oh, caliak kawan sampiang. Ah, ka tagak, ka tu, caliak kau tagak, kau tagak lah, wak. Tantu namo itu sumbayang. Tutuik aurat, tantu lo dek awak nama nan aurat tu ah. Madok kiblat, tantu lo dek awak nama nan kiblat. Uni tini kama kiblat ini? Ka siko kama? Ai kita. Dia madok kama. Ungku kama kiblat ko? Kama kiblat ko? Kilau. Ha, iyo tu. Ka itu namonyo kibilaik dado. Nan kaduo, kibilaik muko, nyo tigo kibilaik ko, Teh Haji. Nan partamo, kibilaik dado, Ka'bah tu ah. Nan kaduo, kibilaik wajah, tampek sujuik tu ah. Ndak buliah ni ngadah Allahu Akbar, ngadah amai, ndak buliah. Caliak urang lalu, sia lalu. Nyo kuat, kuat. Ya, nan katigo, kibilaik hati. Kama kibilaik hati, Wak? Kapado la ilaha. Ah, yo kenal Tuhan ya. Beko kaji lah ka sudah. Nah, jadi kalau saraik tu ndak tasuo doh, awak lah payah ko. Siang malam awak sumbayang, baiak di rumah, baiak di surau, di rantau urang, di jalan sumbayang taruih. Ndak pernah tingga. Kiro saraik ndak ujuik doh, mako sumbayang ndak sah. Samo jo awak batanak. Ara saraik batanak dek teh. Partamo api, nan kaduo payuak, nan katigo bareh, nan kaampek aia. Aleh, tu je nak. Lah ado nan ampek tu lah sanduak jo suak je tu. Ndak sanduak ado, ado lah. Tangan. Ah, jo ari kadang je. Do limo saraik. Ah, co kurangan detek ciek ko jadi, bang. Kurangan aia. Atau bareh nan dikurangan, indak adoan. Nyo saraik limo ko ni ah. Ah, awak pandai awak tanah awak aia ndak ado doh. Alah cukuik nan ampek nan aia ndak ado. Lai bisa? Bisa. Ndak jo tu lagi bareh dah. Atau payuak ndak ado. Alah, di ma diloncek je kalau api tu. Ndak jo jadi doh ko. Itu kan naskah. Putih kaji, bae-bae, putih limu, naskah. Kini awak contohan ko, ah. Awak sambayang. Lai talakuang lai. Lai tantu kibilaik lai. Lai nutuik aurat lai. Lai suci daripado hadas lai. Kiro dari najis nan basiar. Bana bisa lupo basuci. Pelepasan awak tu 3 jam je babain, ndak picayo, kan awak punyo iduang. Kelepasan awak tu kan mulai digesek awak lah 3 jam, kan sajak jam 2. Juhur tu jam 2 terakhir nak, jam 2.30. Awak mulai juhur 12.30, 2.30, 3.30 kan asar tau. Awak ndak basuci doh. Ah, cubo tes. Cukia ka mano nak tau? Anu sakit baunan. Babaun kan? Itu namonyo najis. Tu apo tek galak, eh? Yo, kalau kaji PK, yo bajaleh model tu. Kalau masih busuak, masih berbaun, itu namonyo kito bernajis. Awak ndak tahu doh, awak lah taman tunggi sumbayang, sumbayang sunaik tahiyatul masjid, sumbayang, kalau solo sumbayang, tironyo ditolak. Komputer aktif Tuhan tu lebih dulu pado urang kini. Kalau kini kan ado otomatis tu. Tininit, tininit, kan ado tu nak, kalau masalah, Pak. Ah, kalau di tubuah awak ado lah, langsung ndak diterima. Itu mangko banyak, maaf yo, banyak manusia kini nan solat, tapi solatnyo ndak manfaat ka dirinyo. Bukan sumbayangnyo ndak bamanfaat, sumbayang itu ndak beres. Ndak beres, saraik ndak cukuik. Kalau nan iyo bana, iyo bana terlaksana rukun saraik sumbayang tu teh, janiah urang ko teh. Iko sangenek je nyo 5 tahun ndak bakasapoan. Gara-gara pinang sabatang, bara, la ilaha illallah. Oh, sanak tu. Baduo baradiak tu, sanak ibu tu, kadang sasinduak tu ni. Nah, gara-gara rumah tak muko di balakang, kau tu yo sayang amak di muko tanah dapek, waden di balakang. Masalahnya apa, Angku? Dak hati, diri indak bara. Kalau urang barasiah tu ikhlas sajo. Kayo kakak awak di muko, kan kakak awak tu, kan murah tu, kan kakak awak. Kakak awak tu dapek di muko, di rumah bakadai kayo. Awak di balakang, di bakatabek tingga. Nah, cubo tanyo mo, nan kayo tu kakak sia? Kakak awak, anak sia, kan anak induak awak lo tu. Namuah lu kumang buang siko tu. Ha, ini ndak bersih. Ndak bersih. Ha, cubo mambarasiahan teteh iman, mambarasiahannyo dengan la ilaha, sering-sering dengan la ilaha illallah. Ambo kalau ambo tugasan awak bazikir 70.000 mah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak baa tu doh, pado mancaliak HP taruih tu je laki lalu. Ko iyo bana, kadang ambo lo malambuik HP. Ambo lo nak kanai deh kadang. Ambo lo mancaliak HP, namuah kadang. Itu caliak je. Ah, kini awak caliak anu je lah, ndak paralu sano kini ko. Kini kan maraknyo Amerika jo Iran, nah, itu awak caliak ni. Kalau nak main-main tu mujua mun nak pandai, kan ado urang main je lah, itu main namo tu yo. Main game ah tu. Nak-nak tu pandai nampak bawah. Ha. Bujang tangguang lah, kalau duit tu kajonyo tu. Ha, pi dia lah. Lah, kembali ke persoalan kita baliak. Jadi, kenapa banyak permasalahan demi permasalahan, Tuanku? Isinyo adalah karena solatnyo tidak barasiah. Ha, peloklah sumbayang awak. Ah, kecek Rasulullah, kalau ingin baik dirimu, maka perbaikilah solatmu. Jadi, kalau sumbayang awak tu baik, di awal waktu, awak kan suko mundur-undur. Lah azan urang, antah beko lah ciek lai. Lah jam 1 lagi. Antah lai lah, 1.30 lagi. Antah lah, kecek ungku lah, kek 3.30 buliah nyo. Lah jam 3 lagi. Antah beko lah mangaji lah salat, lah saka mangaji asar urang, ah, bakajan sumbayang sajo. Sumbayang bakajan, balo hasil gati. Balo gati hasil bakajan. Lagi awak tu, asar ko, urang lah mangaji lo ko, zuhur tingga. Ah, usalli farnasa, Allahu Akbar. Ah, sinan tu takana ajo tu pinang ka dicukia ni. Ah, sudah, assalamualaikum. Paniang sudah sumbayang tu. Usuah. Ma tu sajak mulo takabia sampai sudah panganai ka karajo tadi. Ka pinang, eh. Kalau sadang bakarajo pinang tu ni, kalau sadang jaguang, jaguang lah pangana. Ya, kalau ambo sadang mangarajo pondok pesantren kini, sadang urang karajo, itu pangana ambo kini, patang ambo masuak karajo, tadi mulai karajo baru. Ha, balimo tu tek kini ko pakarajo, 6 juta saminggu baco nek bara tu nyo gaji e sano, bebo, 17, 13. Tahu tek 13, 17, 13 ko? 17 tukang, 13 kuli, barati 300 sapasang. Duo pasang 600. Nan ciek lai, 600 tambah nyo kuli tigo, ciek lai 130. Barati 730 sahari. Kali 6 ari karajo saminggu. 730 sahari. Tahu tek matematika, maksudnyo deh. Nyo duo pasang urang tukang. Sapasang 300, duo pasang bara? 600. Ado tu kuli ciek lai nyo balimo mah. Barati tambah 13. Barati 600 tambah 13 bara? 730, 730 kali 6 ari karajo saminggu. 7 kali 6 je lo, beko 30, 7 kali 6 bara? 7 kali 6 nan tu doh, 42. 7 kali 6, 42, kalau 6, 36, 42, 4 juta 200. Tambah kan 300 siso tadi. 3 kali 6 bara? 18. 18 tambah 42 bara? 4 juta 200 tambah 18 bara? 6 juta saminggu wajib. Ha. Kalau dipikian ka paniang balo deh tu, awak pegawai indak apo tidak, tu baa caro di ungkunyo? Ambo pastikan, ambo yakin, kalau urang ko razaki Allah nan ka magiah mah. Kalau karajo ado razaki dari Allah Subhanahu wa Taala. Pasan Buya ka tu dulu, kalau di karajo juo di pondok tu, ado je razaki tu. Ha, kok tek tadi lah dapek simin tigo karuang, ah. Ado minta-minta ke, ado kata kanang kuah. Tu namonyo dari Allah Subhanahu wa Taala. Tadi kau mulai karajo tu, tak? Bo, tibo lo piti. Ndak ado tatanyo ketek, ndak. Ado mau sisindia ketek tadi. Ndak, tadi tu, ah, tu saya tadi, tadi memang gelo. Tu betul tu. Lah, mulai barangkali aja tu lah. Lah takana deh, tidak. Lah, ulang baliak. Jaleh awak tu, jadi kaji pun ko, baa mangko ndak amuah tenang manusia. Kini manusia deh tabiat ko kacau balau. Caliaklah dek awak, caliak di TV, di media, TikTok, raso pareso habih. Masalahnyo apo? HAM, kini kan dibebaskan berbicara. Ko dulu kan awak sagan mangecek, ko kakak ndak buliah awak ngecek urang tu, jo kakak ndak buliah awak tinggi pado tu lo. Kan urang tu, kecek lo. Kek kakak ngecek pado itu kan tak tu. Kalau kini ndak ado lai. Kini kebebasan berbicara. Abih dinyo raso jo pareso tu akibat HAM. Ha, apo sabuiknyo? Jo ayah-ayah jawab. Ko dulu awak ndak ado jawab kecek ayah ko doh. Kecek induak, kecek ayah, kecek mamak. Ndak, kalang kapalang ndak ado jawab ko zaman awak tu teh. Zaman kito ado jawab kecek induak. Nan gatal awak tidak katonyo tu. Ko dulu ni aja deh ni. Kalau kini, urang lantang. Ado kecek anak cadiak. Ha, cadiak nak. Cerdas urang kini. Lah, kambali baliak, dunia dan akhirat kaji tadi, eh. Ah, jadi sumbayang ni lo salasai ni, kuah. Tu sudah salasai lo. Jadi, bilo barasiah sumbayang, wakatu ah jago patamo lo tek nyam. Wakatu, eh. Kalau nan paliang manantukan arah hidup tu subuah. Kalau ancak subuah urang tu, yo nan tepat waktu, insya Allah ancak tu tadi. Tapi bilo subuah lah jam 9, kan ado tu alasannyo kan nyo lambek pulang malam, atau nyo latiah malam. Ah, dek pun sagalo macam, talalo subuahnyo, lai subuahnyo ko. Tapi lambek jam 8. Malekeknyo heran lo macam ni. Kok sasakali lah baa ni, Mira? Baa kok jam 8 ko sumbayang ko ni, Mira? Awak malam tadi pulang, anu, bagalek jadi bako, anu, ari ujan labek, tibo rumah jam 3. Talalok, tu talalok namo itu mah. Dek awak jam 3 tibo rumah, dek latiah pai bagalek. Tibo jam 3, takalok awak jam 8 jago sumbayang subuah. Rusak, dek awak takalok, silakan. Mayang apa. Tapi kalau dek malai lah biaso taruih, kan ado urang kono jago jam 8 taruih, ya. Ado lo tu tek nan jago tinggi, udah, lah bangga bana we, jago tangah hari tu. Nah, nyo kok masuak sarugo lo rencana tu. Masuak sarugo ka ma namo? Tahai. Awak kalau ndak picayo, lu tahu awak masuak sarugo tu. Dari banu ko, bakarehan ko. Kadang buat ditunggu ge wakatu subuah, pado lalok den ndak, ari lah jam 4, pado subuah den tatingga, den bajago je ka subuah lah tu deh, Wak. Alun tantu wak ka masuak sarugo ni, tak ka masuak narako dulu, Wak. Ah, ko sumbayang ndak po tido je. Sarugo lo rancana panganai tu kan impossible tu. Tatahan, ndak masuak tu, apo-apo nyo. Eh, tuanku punyo sarugo, ndak ambo punyo sarugo tu kan, awak tu mano tu di ateh patuik lo. Sadangkan urang saliah li alim jo ka alun tantu sarugo, ko awak nak manganai ka sarugo lo. Ha, lah, di tu waktu solat. Jago waktu sumbayang awak. Baru taraso nikmat, eh. Atau kecek guru-guru, sasampik-sampik balai anak rajo, laluan juo. Sapayah-payah iduik awak tek nyam, sabansaik-bansaik awak, sasibuk-sibuk awak tek ka ladang sagalo macam, nan Tuhan awak di nomor satuan. Jan nomor duo, kalau bakonta lai tu nomor duo tu. Wah, garape wah. Lambek mayang dai ko. Talambek mayang dai ko. Apalagi sadang video call jo Willy tu. Tapi Willy tu mantan e lah, sagalo macam e lah, urang terdekat e lah. Ha, iyo, urang lawan nari tu dalam HP tu. Alasannyo. Berarti apo namo ko ado nan paralu dek awak lain daripado Allah? Ha, jan sampai ado nan paralu daripado Allah. Jadikan Allah tu nomor satu dalam urusan apapun. Kalau tibo panggilan Allah, sagalo panggilan alam ini tinggalkan dulu. Awak banyak-banyak manusia, bisa dikecekkan 80% nyo ngaja dunia dulu. Beko baru akhirat, eh. Lah salasai dunia dek ni, baru akhirat, eh. Dunia kan masih salasai. Dunia namo sudah dah. Cewek ambo sudah. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul makabir, kecek Allah. Manusia tu mangumpua-ngumpuan harato, dan banyak pabanyak, takasur tu mampabanyak, pabanyak, banyak, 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 kumpul, kumpul, kumpul. Bilo sudah, eh? Hatta zurtumul kabir. Kabir tu kubua masuak teh. Laki tibo nyo di pintu, lah pido tibo di pintu kubua, nyo ndak ado deh. Dilantang. Tolonglah anak yatim, tolonglah pondok pesantren, bangunlah masjid. Waktu kayo, tunggu lu. Bakorbanlah, bisa kayo haji, kan? Bakorbanlah, kekalah anak tu leh. Tunggu lu. Ah, dalam tunggu lu, tunggu lu, ha? Ah, di siko beko anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian. Ah, kecek ente, dulu baa ndak den korban den, ye? Yo lah, saik ni, Pak. Dulu baa ndak bakekah anak den, ye? Dulu baa ndak mangaji den, ye? Dulu ndak ziarah den, ye? Dulu, dulu, kini ko apo lai? Nyo waktu itu, ndak bisa awak prediksi doh ni. Tah nantilah den korban. Tah nantilah den bakekah. Antah nantilah den manolong surau anu, manolong anak yatim. Ha, kiro nanti tu pitih awak ndak sabanyak itu lai doh, tek. Kiro nanti tu lain lo nan awak ado lai, tek, nyam. Ah, mako pastikan berbuat baik tu pastikan diutamakan. Kenapa? Karano ikolah nan ka dibawo ka, cubolah awak pareso, tek. Umah awak saancak-ancak tu, ah, tingga. Oto samewah-mewah tu tingga. Ladang salaweh-laweh tingga. Pangkek urang satinggi-tinggi tingga. Lah nampak dek awak bukti e mah. Sia paling tinggi pangkek di Indonesia ko, Tuangku? Pak Soeharto, Pak Soekarno. Tu paling tinggi tu. Pak SBY. Ha, lah tingga ne bangkek tu sadolah, eh. Awak ado bangkek nang ko, apo dek awak nyo ko, ado cak lah ado ko dapek makan lai, dapek makan nyo ko. Ko rumah tu mah alhamdulillah sederhananyo tu ko. Ado di balik itu yang hebat. Apa itu? Amal soleh dengan la ilaha. Ha, cubo pikia-pikia. Jak pagi sampai sanjo, eh. Nyo sabananyo di uni-uni ande-ande, ndak lo tambek awak karajo dek babadaik urang. Karajo awak tu bisa awak jadi badaik tek nyo. Awak karajo ka ladang nyo tu angko, jadi tu jo ka ladang tu nilainyo ibadah. Baa caro mambuek ka ladang ibadah? Awak kini mananam jaguang contoh ni. Ado mananam jaguang siko ndak? Ha, nanam jaguang. Mananam jaguang ko bisa babadaik tu ko bisa. Baa ko bisa lo mananam jaguang babadaik tu ko, pastikan di ati awak malangkah jo rumah ko, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil. Lai babadaik tu. Dipasang niaik di ati awak, iko jaguang nan awak tanam ko, padi nan awak tanam ko, kulik manih nan awak cucuak ko, ha, pinang nan awak tanam ko, ha, untuak managakan badan awak, untuak bisa baibadah kapado Allah. Ko dapek nasi sasuok awak ka ladang ko, ha, makan dapek rajaki, makan awak tu untuak managakan tulang pungguang awak bisa manyambah Allah. Ko ado anak awak nan basakolah, kuliah, sagalo macam, untuak biaya anak awak manuntuik, dah ibadah nilai detek tu. Ambo paling banyak ibadah ambo detek ni mah. Anak ambo ji sakolah kini ko limo. Anam lah tu samo si Pais. Anam. Tinggi paro sadakah tek. 15 ribu sapagi, 20 jo anu. Jo mangaji nan si Pais sorang. Ha, 20 ribu sadakah tu. Ateh paro sadakah lain, nafkah tu mo. Gadang pahalo paro sadakah lain. Anu pesantren, pesantren limo. Ha, gadang tu anu teh, manimo tu nanti. Kan ibadah nilai tu. Seluruhnyo tu bisa dijadikan untuk beribadah. Tapi tiangnyo awak, jan manyumpah lah. Aden dibalakuan, alah, dah panek den manyolan. Bara piti nabi di kau tu. Lindang aja kau. Ah, bangih Tuhan. Eh, nan ma pitih kau, cek Tuhan. Iyo, raso awak, raso nan magiah pitih, awak tu ni. Bukan ni, Mar. Banyak kau. Awak cuma polongan ni. Anak awak sekolah, anak awak makan, kamanakan awak dagiah, itu awak rajaki anak awak tu dilaluan Tuhan ka awak. Caliak lah, hebatnyo nak. Kalau wakatu nak sekolah tu sehek je badan tek, banyak jado je pitih masuak. Alah salasai anak tu sekolah, cubo kumpua pitih awak tu banyak tu pagi. Dak picayo awak beko yo bahwa itu razaki anak awak. Wakatu anak awak tu sekolah sadok, eh, ni, tek, ado-ado miang. Betul, betul. Ha, lah sudah anak awak tu sekolah. Cubo kumpua, balimo anak awak sekolah, kini ko 50 sapagi, tempo anak awak sekolah, cubo kumpua 50 sapagi ko misal. Makan awak, eh. Ndak bisa lah, tek. Kenapa? Karena itulah razakinyo, wakatunyo tu. Itu muko awak tu, wakatu tangguang jawab banyak tu, awak dilapang Tuhan razaki. Yo, kalau labiah tangguang jawab tu, nyo lah langsung razaki diagiah Tuhan ka nyo lai. Dulu nyo dek ngenek ka awak diagiah Tuhan razaki, lagian ka nyo tek. Kini nyo lah gadang razaki diagiah Tuhan ka nyo langsung lai. Anak ka awak lalu lai dah. Aja mau opek-opek lah, tek. Ancak dulu lai ko banyak urang antak ubek ka dalam tu sekolah lu. Ha, kini kana banyak antak ubek, tek, sorang nak makan, antak ubek ko banyak-banyak nak takumpul pitih tek ko. Paniang lo tek dek, Pak. Ha, tu tak sadakah, tak kebetulan pada. Nah, kembali ke persoalan kita, ibu yang berhormati, nan ka dibawa ka kampuang akhirat. Nan pertamo, amal soleh ko amal badani. Jo badan awak ko ni, sumbayang, tu badan tu, puaso, bazikir, sumbayang malam. Nan kaduo, amal dengan harta, seperti basadakah, manolong anak yatim. Kalau kami laki-laki, magiah nafkah istri, magiah nafkah anak. Semua itu kalau lillahi ta'ala, kalau lillahi ta'ala, lillahi ta'ala ko yo bana karano Allah, mako nilai seluruhnyo ibadah. Tapi kalau untuak mancari pujian, yo pujiannyo dapek. Supayo tahu urang maso awak kayo, supayo tahu urang maso awak sagalo macam, ha, tu kan urang tu. Ha, itu isi lai. Oh, iyolah, jam 8 ni. Setelah itu isi lai ko. Isinya apa? Isi sagalo ibadah tu iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Awak sumbayang ko apo isi? Iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Makrifat itu apa? Pangana kapado Allah. Siapo nan bisa mangana Allah, Tuangku? Nan bisa mangana Allah hanyo urang nan kenal jo Allah. Ndak usah mangana Allah teh, mangana ambo lah lo. Di Batu Basa ko, ha, nan bisa mangana ambo tu urang nan tantu dek ambo nyo. Sia nan tantu dek ambo, Mat Arif. Ko tantu ka ambo dek nyo. Ha, bisa tek lalok ajo tu tek ko. Takana dek tek mah. Tadanga di ape suaro ambo lah tahu, oh, tu kuat mah. Tapi kalau urang nan ndak tantu dek ambo, bisa dek mangana ambo? Ha, takah tu lo. Urang kalau tantu dek Allah, murah mangana Allah tu ni lah. Tapi kalau ndak tantu dek awak Allah, ndak iman, payah mangana Allah. Baa tu, Ngku? Kan iyo nan Ngku nak? Kalau ndak tantu dek awak, baa mangana, eh? Ndak tantu. Cubolah kana. Ha, kini murah lah lo tunjuak ka awak. Cubo kana dek awak amak ambo. Bisa awak mangana? Dek asa tu dek indak tantu tu. Namo amak ambo tu Kanimar. Batek mano salah nyo. Ha, cubolah kana kok bisa. Baru ndak bisa. Sabab namo je tantu dek awaknyo nan inyo nan tantu dek awak, takah tu lo Allah. Sadunia ko tahu urang ko sia Tuhan urang Islam tu? Allah. Tapi sia nan bisa mangana Allah? Urang nan tantu dinyo, bakaji hayai dulu. Hayai, alemu, kudaraik, iradaik, samak, basir, kalam. Hayyun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun. Ujuik, kidam, baka, mukhafatul wadis, wahdaniyat, qiyamu binafsihi. Itu sifat 20. Ndak apa doh, Ngku, ndak apa-apa. Nyo kok dapek yo apa tu. Baa mangko dikenal sifat dikenal nyo, Ngku? Hayat. Arti hayat tu apo? Hidup. Sia nan hidup? Allah. Alemu, tahu. Sia nan tahu? Allah. Kudaraik, bakuaso. Sia nan bakuaso? Allah. Iradaik, bakagandak. Sia nan bakagandak? Allah. Samiak, mandanga. Sia nan mandanga? Allah. Basir, maliek. Sia nan maliek? Allah. Kalam, bakato. Sia nan bakato? Allah. Awak bakato lo, Ngku, diagiah perkatoan dek Allah Taala. Nan sabana bakato sabananyo awak apo Allah? Awak mandanga lo, Ngku. Awak diagiah samiak dek Allah. Tando diagiah samiak dek Allah, satu saat diambiak baliak. Kalau mati mandanga jo lai? Ado urang maningga, andeh. Tu lah maningga jejo, awak alun tibo dek. Aniang ai gaek tu jadi tu. Lah baju ge, budak ge, bang deh, dah dulu je, cetek ke paji kan. Niang je nyelek. Bana manjawab, eko nyo ndak basamiak lai, lah diambiak dek Tuhan liak. Di nan sana mandanga siapa? Allah. Di lahiriahnyo tadanga dek awak. Di batinnyo nan mandanga sabananyo Allah. Ah, tu untuak jalan untuak mangana Allah tu mah. Tantu dek awak, nan mandanga Allah, nan maliek Allah, nan bakato Allah, nan ado Allah, nan wujud Allah, nan baka, nan kekal Allah. Ah, tu sifaik 20 Allah itu, Ngku. Nah, jadi bilo awak lah tibo pangana awak di Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangko yakinlah awak bahwa ati awak ko ndak ado mangana alam tu doh. Nyo nan mambuek awak paniang kan dunia ko nyo. Harato awak, anak awak, cucu awak, bisan awak, minantu awak, tanah awak, ladang awak. Alam ko mambuek awak paniang. Tapi kalau lah abih alam, ndak paniang ko, maabihan alam ko ndak bisa doh urang ko. Baa caro maabihan alamnyo? Ah, minimal dulu pabanyak bazikir. Jan assalamualaikum, assalamualaikum, lari je awak. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, ya Allah, ya Tuhan, lari je lah. Ah. Malaikat maleh lah macam dia. Kau lah lamo mangaji, maleh bae badek lah macam lagi. Ah, salah sudah sumbayang tu, lasuah ni. Kau nak matah-matah kan kau ka maleh. Lasuah, yo nak lasuah. Ndak lasuah doh ko awak, karajo awak mananti ko, ah. Ino ndak lasuah, eh, karajo awak ko manuntuik awak, ah. Ko sumbayang ko basambian je. Basambian ko je. Karajo tarang ko urang asa sumbayang jak lo. Ah, sakabaan sumbayang lari liak. Iyo, kalau ceko adab, eh. Cubolah, Tek. Kini di kampuang awak, paling tinggi pangkek awak di nagari nak, di kampuang awak. Cubo sobok jo di nagari. Boleh, boleh. Lagi jo lasuah dah. Ado ngecek-ngecek lo, minta izin jo awak lo. Izin wali, ambo ka nak taruih, ha. Lah tu, tu jo wali je tu, ha. Ko jo Tuhan, jo tukang jadikan semesta, jo tukang jadian awak, tukang jadian alam. Masa sih sudah sumbayang lari je awak? Apo salahnyo kito berzikir, bertasbih, Subhanallah, bertahmid, alhamdulillah, bertakbir, Allahu Akbar. Zikir. Indah, lamak raso. Baa kok lamak raso ko? Karano ndak ado lai doh zat nan paliang tinggi, ndak ado zat yang sempurna, ndak ado zat nan sabana doh, kecuali hanyo la ilaha. Kalau iyo ni Allah nan nomor satu dalam hiduik awak, pastikan ni sanak, kini wirid kito perdana, pastikan urusan jo Allah utamo. Ndak ka ugi-ugi yo doh. Ado urusan jo Tuhan, wirid, utamoan. Mangaji, utamoan. Sumbayang, utamoan. Barazaki, bakorban, utamokan itu dulu. Oh, urang ziarah ko kaulaan, utamokan itu dulu. Kalau lah di nomor duo urusan jo Allah ko ni, beko awak kepepet, waktu manyasa beko sudah lai. Cek awak ko yo ka, ko yo lai ka dapek je, waktu tibo kena mati. Mati lah mati, mantap si mana mati je lah. Di tangko dek imau di bawah. Yo kan? Yo, yo tu. Di bawah bakawan teh, di kawan dek imau. Oke, jadi kito simpulkan kaji, paliarolah diri kito daripado maksiat, paliaro anak awak, paliaro cucu awak, urang kaliliang awak, supayo jan sampai mambuek doso yang ka manyababkan kito masuak narako. Dan yang terakhir tadi, banyak-banyak awak bazikir, banyak-banyak manyabuik la ilaha illallah, semoga kito diampuni sagalo doso awak, dimaoh sagalo kesalahan awak, salamaik di dunia, salamaik di akhirat. Amin ya rabbal. Ha, manjawab iye lah lai, urang lah Isya lah masuak. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.